Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 22. Nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ e mawˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ve awˬ vuiˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui shonˇ k'ai mehˉ k'ai laˇ k'o, k'awꞈ ca maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ leh yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tan k'awꞈ teh kaꞈ maˇ g'a, hpu shi cawˬ leh vuiˬ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ jaw ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ leh awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve awˬ yaꞈ e ve teˇ cawˬ ve taˆ e ve maˇ cawˬ, taˆ e ve iˉ kaˆ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ law k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan g'a te maˇ g'a te tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tawˇ naˉ liꞈ 23, 22 awˬ hk'aw lo, nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ, yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ awˬ pa maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ pa hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Tzuhˬ dawˬ paˍ hpehꞈ ve laˇ, yaˇ maˇ dawˬ paˍ hpehꞈ ve laˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ pa maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ yawˆ yan tuˬ awˬ pa tawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, nawˬ ve awˬ e mawˇ la ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ mawˇ la ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hk'oˆ g'a te piˇ cawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngeh chaweh ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve taˇ leuˉ le. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ htaˇ ca g'a g'aꞈ g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ca g'a ve awˬ shinˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve. Awˬ shinˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui te ve maˇ paˇ. Awˬ pa awˬ e kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ te ca ve yehˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ, ti mi teˇ hpaˍ, ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ pehˬ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˉ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh k'awꞈ caˍ k'awꞈ taw piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ a ve yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, tzuhˇ hk'ehˇ a taˍ leh awˬ ceˬ te taˉ la ve. Chi pa taw chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ puiˉ laˬ maˇ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ pa awˬ e geh laꞈ sheh che leh lawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e mawˇ la leh kanˉ maˇ te g'a leh hpu shi ca maˇ g'a htaˇ, laꞈ sheh che leh maˇ lawˬ laˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehꞈ nyi leh te piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma shuˍ ve law ce. Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma aˬ htoꞈ ma shuˍ, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma hk'a peuˬ peuˬ maˇ heˆ k'o awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'o, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ yehˉ paw laˇ k'o, awˬ yehˉ chi awˬ e hk'oˆ tiˉ chehˇ ve, awˬ e hk'oˆ chehˇ leh awˬ e ve awˬ shaˍ caˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma uiˍ la htaˇ awˬ e chi htaꞈ caˇ poˬ ve, awˬ e chi awˬ g'a suh ve yoˬ k'oˆ ve cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ e ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve te mehˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ pa awˬ e geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ ceˇ paˍ caˍ ma miˬguiˬ k'o laiˉ ceuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve, yawˇ kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ te leh ca ve, yawˇ g'aꞈ awˬ shinˉ g'a ve maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw maˇ g'a te mehˍ tuˬ awˬ pon, chaw hkawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, chaw hkawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve maˇ heˆ leh, awˬ pa awˬ e mawˇ a te mehˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw awˬ bon maˇ g'a mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon awˬ bon te leh hpu shi ca g'a leh awˬ pa awˬ e htaꞈ caˍ ve ceh tiˉ awˬ bon g'a ve pa taw, awˬ pa awˬ e mawˇ a te mehˍ ve chaw lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma nyi-awˬ loˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ hk'e le ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ shinˉ htaꞈ veh yuˬ hiˉ yuˬ ve kaꞈ taˇ te. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ pa awˬ e mawˇ la leh, kanˉ maˇ te g'a leh hpu maˇ cawˬ leh caˇ tuˬ loˍ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, hk'a lehˬ nyi piˇ ga piˇ caˍ piˇ taw piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, bon shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ, nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ pon ka tiꞈ piˇ ve hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˆ yan ve k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ e hkawˇ a na piˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ k'oˆ te, maˇ k'oˆ hk'awꞈ le. Yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ ve, yawˇ hui nyi ma sha tuˬ awˬ pon le, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te piˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ nyi ma sha ha lehˬ ve pa taw, awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve, awˬ pa awˬ e bon daꞈ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na bon shinˉ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve mehˬ. Chi pa taw awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yaˇ, taˇ te, taˇ deˇ, taˇ hkui taˇ hkanˍ le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaˇ taˇ te ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaˇ te k'o, tawˇ teˇ peuˬ tiˉ yaw aˉ tuˬ loˍ ve. Awˬ pa awˬ e htaꞈ deˇ ve hkanˍ ve hkui ve chaw htaꞈ awˬ pa awˬ e tawˇ teˇ peuˬ tiˉ yaw tuˬ loˍ ve. Hk'a peu-eˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ tcuhˉ la ve mehˬ, mehˆ cuˉ la ve mehˬ, naˍ paw pawˆ la ve mehˬ, haˍ wehˉ la ve mehˬ, haˍ keu peu tiꞈ htaˇ hk'a gaˬ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e mawˇ la htaˇ, maˇ yawˆ maˇ yaˇ taˇ heꞈ te ve le, deˇ piˇ ve, hkanˍ piˇ ve, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te maˇ na k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, maˇ deˇ maˇ hkanˍ, awˬ meuꞈ k'o g'a caˍ laˇ ve, naˬ k'o kaꞈ nyi haꞈ shaˉ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, hk'a dehꞈ yawˆ yan piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ, awˬ pa awˬ e hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 6:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve, awˬ pa awˬ e k'oˆ laˇ yaw laˇ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te piˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˇ ve 37 maˬ ka naˇ 12 te leh 28 awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ pa awˬ e maˍ piˇ sheˆ piˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ ve Yoˇsehꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ chehˇ ve Goˍsheˍ mvuhˇmiˬ lo ca nyi k'oˆ leh ca nyi ve maˇ mawˬ. Maˇ mawˬ ve pa taw k'awꞈ caˉ leh shu htaꞈ na nyi ve, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ k'ai mawˬ le k'oˆ k'awꞈ g'aꞈ na nyi leh, oˇ k'ai mawˬ k'oˆ leh hk'a mawˬ-ehˍ ca g'aꞈ ca-e ve, k'oˆ gaˇ ve, awˬ pa tcuh ve awˬ ca nyi oˇ Goˍsheˍ ca nyi, nawˬ viˉ nawˬ nyi oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ, maˇ heˆ k'o dawˇ taˍ awˬ ca nyi oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Awˬ pa e ca nyi ve maˇ mawˬ k'o ngaˬ hui awˬ k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ ceh g'aꞈ ca ve. Chi pa taw awˬ pa e hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'aw lo awˉ k'aꞈ nuˇ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, awˉ k'aꞈ nuˇ hpehˇ-a ve pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o ca nyi mehˍ, awˉ k'aꞈ nuˇ ca nyi mehˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aˉ hpehˇ-a ve mvuhˇ ca nyi k'o ca nyi maˇ mawˬ k'o, maˇ mawˬ k'oˆ leh k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ k'o le, teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ, maˇ mawˬ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca leh, yawˇ awˬ ti lo yawˇ k'awꞈ hpehˇ htaˇ hk'a gaˬ te-a ve. Chi pa taw awˬ pa e hkawˇ na yuˬ ve k'oˆ chi oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ pa awˬ e heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a biˇ g'aꞈ te piˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi ve lehˬ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. 2 Tiˆmoˉseˍ 1:5 awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve Tiˆmoˉseˍ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na yoˬ k'oˆ ve chi, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e geh chehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ le awˬ hpui awˬ u u-a ve, paw la ve k'oˆ nyiˇ te ve awˬ mvuh nawꞈ maˇ la leh toꞈ laꞈ k'oˆ heh-a laˇ k'o leh awˬ hpui hk'aw maˇ chehˇ poˬ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tcuh henˇ tcuh jawˬ tcuh laˇ ve pa taw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ la puiˉ la ve, awˬ leh meuˇ k'o yehˬ k'a kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a k'awꞈ g'a laˇ k'o a shu yawˇ ve yehˬ yawˇ k'awꞈ chehˇ k'ai k'o, chaw mawˇ awˬ pa awˬ e geh chehˇ paˍ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui geh gaˬ la jaw ve shaˍ laꞈ oˉ teˇ g'aˇ k'o yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, yaˇ shehˆ g'aˇ shehˆ k'a cuˇ yiˍ g'awˬ ca tcuh piˇ leh a shu yawˇ yehˬ k'a yawˇ g'a leh shu mvuhˇmiˬ chehˇ k'ai laˇ ve awˬ pa awˬ e geh chehˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e geh chehˇ tuˬ ve liꞈ maˇ heˆ tcuh tuˬ teˇ g'aˇ g'aˇ teh cawˇ law tehꞈ k'oˆ ve te ve le. K'oˆ gaˇ ve chaw mawˇ mawˇ-a laˇ k'o awˬ pa awˬ e geh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Awˬ pa awˬ e geh chehˇ tuˬ ve chaw, chaw mawˇ awˬ pa awˬ e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve yoˬ law k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo g'a chehˇ-a kaꞈ maˇ maw teˇ pawˆ, maw maw teˇ pawˆ awˬ pa awˬ e geh ca guiˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw lo awˬ pa awˬ e htaꞈ kuˬ leh ca haˉ la ve, ca jehˇ la ve, ca chehˇ tcuh la ve awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ bon te piˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ yaw laˇ ve, awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 48 ka nehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yaˍkoˆ yawˇ mawˇ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve g'a k'awꞈ shiˍ ve. Yoˇsehꞈ geh lo yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ leh Eˇfraˍinˍ cawˬ ve tehꞈ k'awꞈ shiˍ leh yawˇ geh k'awꞈ laˬ ve leh yawˇ ha lehˬ jaˇ leh, yawˇ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ ve yaˇ kaꞈ yawˇ yaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ leh teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ taˍ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve, chaw mawˇ ve ha lehˬ tuˬ chi awˬ haiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Yaˍkoˆ ha lehˬ jaˇ ve shu-e ve yoˬ. Yoˇsehꞈ g'a mawˬ ve ha lehˬ ve tiˉ maˇ heˆ, awˬ hawehˉ ehˉ nyiˇ g'aˇ g'a mawˬ ve ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ cawˬ kuiˬ lo shiˍ k'ai piˇ leh, oˇ kaˬ lo ca chehˇ tcuh ve, oˇ kaˬ lo ca guiˇ tcuh ve, awˬ hkuiˇ chi teˇ maˬ lehˬ ca leunˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ goˇ mvuhˇ goˇ cuˇ yehˬ hpehˇ laˇ k'o, venˇ poˬ lo cawˬ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi geh ca guiˇ ve, hpaˇ pehˉ k'oˍ lo cawˬ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi geh ca guiˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, awˬ pfuhˍ awˬ pi kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hawehˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma sha ve yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yawˇ hui ve awˬ hk'eun mawˬ aˉ ve k'o ha lehˬ jaˇ ve. Chi pa taw a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ awˬ pon, teˇ hkui teˇ hkui ca guiˇ piˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ shiˍ k'ai piˇ ve, yawˇ hui loˍ ve hk'e ga piˇ te piˇ ve chi ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ g'a te piˇ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ a laˇ k'o, chaw mawˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, ca shiˍ maˍ piˇ tuˬ ve, ca shiˍ guiˇ piˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw mawˇ awˬ pa awˬ e geh shiˍ k'ai ve teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ meh, teꞈ chiˉ kaꞈ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ, taˇ k'ai k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e geh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve pa taw nawˬ caˇ tuˬ yuˬ leh awˬ pa awˬ e geh g'a k'ai leh g'a caˍ ca piˇ, g'a ca piˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh dawˇ law maˇ hpehꞈ-oˬ, mawˇ ve chaw mawˇ geh le. Mawˇ ve chaw mawˇ geh dawˇ law maˇ hpehꞈ-oˬ, g'a ca piˇ ve tiˉ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ a ve hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ a ve, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ k'o a shu yawˇ hk'aw yehˬ yaw a shu yawˇ kanˉ yawˇ chehˇ k'ai ve, maˇ maw teˇ pawˆ ca guiˇ piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui ca guiˇ piˇ ve, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai leh ca maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ, awˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyi ma sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a leh maˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ, maˇ caˍ maˇ taw piˇ, maˇ ca guiˇ piˇ piˇ-e te leh, maˇ cawˬ-e leh suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, vaꞈ dawˆ ve, nuˇ dawˆ ve, awˉ k'aꞈ dawˆ ve te leh, chaw toꞈ hpfuh lonˉ te leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve hawˬ ve te leh, awˬ bon awˬ pa e bon uiˍ hkawˇ yaw ve taˇ ca te guiˇ, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ caˍ piˇ ve hkaoˍmonˇ teˇ diˬ, hpu a ciˉ piˇ a ve, hpu ehˉ teˇ meuˍ piˇ ve, teˇ shehˆ piˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ nawˬ vaꞈ dawˆ nuˇ dawˆ leh awˬ hk'aw leh, nawˬ chaw toꞈ hpfuh lonˉ te ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve oˇ ve, oˇ ve a suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pa awˬ e maˇ caˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ te piˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nawˇ leh teꞈ hpu cawˬ leh te g'a k'o, tuˍ hpfuh te piˇ te piˇ ceh yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te piˇ piˇ te leh, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ te piˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ca puiˉ dawˬ puiˉ a htaˇ hk'a leh caˍ piˇ taw piˇ, tawˇ yaw puiˉ a htaˇ k'ai leh awˬ chawˇ te piˇ tawˇ yaw piˇ, maˇ suh sheˍ htaˇ k'ai leh ca guiˇ piˇ ve chi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ, ga piˇ, awˬ chawˇ te piˇ k'ai piˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e ve lehˬ, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve, mawˇ la ve teˇ htaˇ nyi piˇ ga piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yuˬ awˬ vuiˬ yuˬ leh, haꞈ shaˉ laˇ ve caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw g'a hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ uiˍ la heh la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ mawˇ la peuˬ. Chi pa taw a shaꞈ cawˬ sheˍ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, awˬ chawˇ te piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, feuˉ piˇ deh piˇ, nyi piˇ ga piˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Chi lehˬ bon shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ tcuh leh awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ awˬ bon chi ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Iˉ peunˍ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw k'o gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ vuiˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la ve hk'e, maˇ dawˇ law taˍ ve kaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ hk'a suh ngaˬ hui te k'ai pa taw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ Ga laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaˇ ehˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ, maˇ luˬ maˇ paˆ k'ai tuˬ, awˬ hpfuhˇ te leh haꞈ shaˍ tuˬ lo jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ chaw oˇ hk'e ve ponˬ hpehꞈ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ luˬ maˇ shawˉ k'ai tuˬ, Awˬ pa awˬ e ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ vuiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ, hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ uiˍ la heh la htaˇ k'o maˇ haˍ ceˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ pon, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ maˍ piˇ loˬ mehˍ. Yeˍsuˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ chaw oˇ hk'e ve ponˬ hpehꞈ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ luˬ maˇ shawˉ k'ai tuˬ, Awˬ pa awˬ e ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ vuiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ, hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ uiˍ la heh la htaˇ k'o maˇ haˍ ceˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ pon, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ maˍ piˇ loˬ mehˍ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ,